Berapa sih kok yang, Yang mana? Yang kecil yang mini? Ini martabak mini. Iya. Seporsi 5.000. Beli dua porsi. Dua porsi 10.000. Iya. Udah deh dimasaknya. Iya, udah apa. Balik mana, balik balik. Iyalah, masih terang hari ya. Udah, yuk. Sudah.